Rule thalama har satna nei te tan lui ortho solution chuan physiotherapy clinic ahong tharta tunlai khol chaber ber mangin physiotherapist thiam takin alo en kolangche sciatica nerve chalo stroke neuropathy thatom ru'na kongna ngong le darna nei te le infiam mi te tan jingdar kwa le chan ve tanga taida ruk theng pan thei reng an ni e lui physiotherapy clinic Lalsangliana shopping complex Zarkot Aizol phone 8974 009 529 0389 2344 545 Bawk tang tangwal Lalsangliana in lo stara in lo chan em na chan Milarte news in kan chuak to nia o kan lo chan ve ta em ani po in mindem thei bi khau lawang achan ka soima in he azai video hi I han en nga support te ang Kamangai che asin lung rung ka du bereng trin fo wang che nang ang ching zo tu dang reng ka tong lo nge le china la thin nai ru ka I cham reng trin asin Kathin nai ruka icham reng trina sin Kalome Sangliana ni masai trave Andrew Rosie kian ro ai Rosie tu to ba kian ro ending moi to kinaron bai le don't think sia mo I Cement plus azai lai khadin is imulo ni kha ani mo kalau en reng lai de ko comment masa jok phop meng jo Miss Rosie tu to ba min ngai su contestant te zai zo a judge ten anzai comment masak anin chu hial hi he youth icon chung hian kan mutam lo viawa chumai ba ka azai chat ema wangin fakna chongkam do om tak tak ala dong zui chuan he tangwa zai thiam tak mayin top 50 atlin nuwa azai hi en le ta ila Fam ka chan huna za na ma chon na tang rel I pur tur hi ka zuam lu nang chen chu Luangliam tur ka don ngam lo nem tu ngai lung ka vai ruaye Hey zani zai tori enge nangma I hel holem enting eyom hel hol de wan yang karing ni jang kamu hil the ma lo he tianga hlimle phur tak maya judge Rosie inui hakha ki shiatur atam lo viau Lalsangliana hian azai thiam na mang hian judge te atilung oi hle ti asiat thei tlatani azai ma hawa chang po in an phur ngal ti asiat le a ti chuan a hanzai chanta ale si zanga hla ka manga ireng che ti nge mai kha han sata a helaya judge telung oi mel mol mai hi mu awan shi om lo chiang tak ka kyang mai nang o nang mangai wang hian maria ka do rang ka pi chu phal mai ro I thiang lim na tur inun khonom na tur ani do na si nang mangai luat vang che hian kian zai karel mai nange Judge Rosie phei chu Luangliam nap ti a omdana chang hian kan mu thaya Sangliana o sang le rei tak athuk wang te hi aminaran o lo ti asiat lia kamanga ireng che ti wang laya athuk rei thei tluk zetareya amanga ini chak nula tuai tir chelo tak tak anwa tam don tak em
hei tiang taka thluk rei thei tur hian Judge Victor chongkam takin chu aprisel tak nei apoimo in chu anei ngei ti achiang hle reng ani tuma dangan la zo ngai lo zuk le hmuama ti le ti lo chu zo zui ani ta renga chu azai lai lo chik tu judge tele thir tu me puite tan po amu mai thei hau lawani zaimi ten an zir tur zuk le hmuam konga insum theina chu ama a amu thu Victor po hian asoi hial reng ani phur taka comment masak ber lo chu tu Judge Andrew Khan azai that thu le a surprise chian zia asoi ani kha ti chuan in thashung deuh taka nui ri hak kan shele ta iron perform chat le mai Kalau itu ke? Tihan en do than kan kal deu monitor ole Judge Rosie hian uchuak taka faklau ru deuh si in asang lai kha han phalo mayang ti kha kalau hlau lu tuka ma se han kheng kim ve veka kalom to pa ti in afak nge alom ve shim po soi thia ma har zok I khang ang a khanin I han phalo mayang a ti ha kalo hlau tu ka ma che I han kheng kim ve vek kalom to pa I kan lo feel viau we zai chaviau in kisha Kalau me. ma se adem omlo Judge telung oina na itluk zet hian ama chan tu te chu soilo ama la shingai mi alo tu te po kan lunga lo oi a kan lo chin chia ruve taker mai chu ani hi chu wangin kan lo du ta a kan lo chan ve ta mai po hi offense te kha min lo thik bik mi su ama a in lo mu ru kiau kha kan lo mu ve tlats amak lutuk doctor ne na kan mit le beng kan entir ta thut po ani bik lo Sangliana zai thiam na hi hairua lavin aron lang chiang chho zel mai zong ani hi Coming to Lalsangliana ania bawk lang khua kania kalharon satur hi di hlui ti la ani adai lenta mokalo ti maraka mangai na che an tham ral tai mokati trin lui ngai om zong po he bok tang tangwal walal sai lova fence ru kol hian love song le patian la asak thleng po a sai lova hla te hi asak tamber ani thu asoya tin kumsom mi vele changa zai chan to in senior khompuya solowa pakhatna aloni to bok kumsang ni le som pakwa yutai kana khan lotel to in audition apal tlang zolawa kumsang ni som ni pania mizo idola tel vele in first round apal tang nuwa top 50 ya ain hlang kai zo talawani ti chuan hemi kumvek zo falel te a inlan vele in heta hian top 30 ain hlang kai ani ti chuan kan soilan lo phal lo mitam takin Sangliana zai an ngaithlak ka pianga an shet chwa chin chu not lerin chana hi ani ome ama wangan na talo ngai vong tu te po an hiala chuta ahla asazet phei hi chu longai thave ma te u Natasha a lo du ngoi chin tu tan chuan Sangliana hi du tel lo thai ani lo he tlangwal fel tak mai kumsom ni palemi lal Sangliana hi an khwali avela chuan taite tia kaule shat larani a kaushan le khotanga mi in mang em ni in bok tang kaushan zai pola assistant conductor ni mek ani nge ani ti chuan he thu in shat hian in ri ruwa zona pakhat alo lut ngal nge hin karing chu kaushan zai pol assistant conductor ni hial si hian engwangin nge icon competition a love song aron sakti hi ani nge yangle Sangliana hi he competition a aron tel don hian angai to na aseng na sa em a KGP arong bol pui chen khat te po ronin
he competition ata na love song sak ari ruk sungchang te asoi puya love song sakadu zok thu te ashilani anni chuan saro nangman inuni uloka love song te chu saktura phwa vek thawania pathianin mishing kar mangai na ada sak chwa ani maya apoina omreng reng lo ti puyin chumi nu chuan Sangliana po rilunwam takin love song satur chuan ain bua saita a chian te thop na chuan ama a po phurna na satak apek thu asoi hialani arong bol na le amimal nuna po ti samai nilo tharawa he youth icon atel hi a hlok pui hle ti asoya pathian ne na achong chai tampha thu asoi bokani youth icon sang ni somni pali thanna neyani don ti puan asiat vele khan tai te hian tel tumin zuk le muamati ve omchun kuwa zeu po chu angei tamaka theito pa in bot sahin asak tur om ang te en kwalin tran alana save hle ti asoya ama azai atuiwanga zai chove mop zirna shan pa nei lem lawani awangin sinat nuaya choir conductor training an nei chuma vocal class an nei chin te chu a hlok pui tak zet thu asoyani kan soitak ang khan zuk le muam ti lo ani boka a o chu a fit hle ti kan sha tlan vek hi a o chu hi a fit ani satli alo le ngal tai te hian sports lampo ati thei hle a infiam na shang hi ati thei de ofek ani ber mai abikin volleyball phei hi chu kumchang ni som pariata changkhan boklang volleyball team a captain alani charani infiam na ti thei takani awang hian ataksa a fit don hle ti asia theya mel chabok ofit bok taksa fit bok ani na taka chuan ama hian fit lo lai zon chu anga ya ni perzok ome Sangliana hi kumsang ni somni pakhat khan ti romana college changin a graduate unaw pangani in meichia pani le mipa pathuman ni ama hi anaw pang berdot tu ani zailama hian anu le pa chhun ani don hi ti thei turin anu le apa hi an chatlai po azai chin anin nei nia po zai ngat ani tunlai hian ma ni in nei ni azai hi zai thiam larte hian an war viawa kumsom level kalta dai to anin nei ni an ma ni ngei lo zai to Sangliana nu le pa te hi an advance le in kasia heta changringot po hian Sangliana zai athiam em po hi a om viau ti kan she thei ome ti chuan an khwa le che vela chuan zai tura ruat le som ani ta fawa ni kuma tui changral presbytery an bial io azai na po hi kan handa lang ve shim te ang tuna hian top 10 te in ti siak na atan in bua sai na kalpui mup ania Sangliana po a mentor puthang boya hawin thanem ngai takin la anjir chaume kani ni sari zana hian contestant te hian anma ni hladu zong an sa anga ni riat zana CFL night mangin a hlate an sadona ni sari le ni riat zana an zaya chang hian ni ko zana result puan anianga top 10 na chang hian pakhat la in ala tling mi pakwa ten hemizan hian in elna an nei le ngalang chutiangin ni ko zana in elmi pakwa te achangin ni som zana mi pakhat ta le in atling mi pariat ten in elna an nei le ngalanga chutiang zelin mi paruk an om thlengin zantin in elna nei hin pakhat zel an kiam don ani ti chuan October ni som patni alo ni chuan mi paruk an lo ni to anga
chung mi paruk te chuan the Beatles lamangin in el na an na yang engpo ni se hei hi chu arem dan angin kan ron soi non chhozel tura be seila mizai dam le zakzum tak mai sanglian te hian icon ni in ringem ti zo na chu ka in be sei phalo top 10 po hi ka be sei phak lu tuk lawani to zo ka mani in be sei san hi har khop mai ti ena soya atong kam chua ka tang ringot po hian thunwai rol tak mi ani ti asya thei ome icon ni tum chuan kan til ve chu ania mase in be sei chu har ka ti in asoi zom le bok contestant te jinga hu phur be ka nei lo tho so hin an sai thiam hlum sia an hu phur om tang khop mai ati ani tuna hian bok tang khotang chuan an khotang wal chuan om Lalsangliana zai hi big screen na en turin anin buat sai mupa khotang in lungrualin Sangliana an thlop that zia hi shiat anwam hle ani Sangliana makriaw na chu azai ngai thatu tam takin voi khat azai an ngaithak na a du ngal mai lova an ngaithak non nuwa an du hlua ta chin hi ania azai hi angetin a opo thui tak thleng turin a fit hle ti asiata chu mai ba ka ami zange chur mai te mi invong takani na te hian youth icon po lo ni ta se lar zo tur la rei tur kan ti ang chi kha ni ena siata ni athil soi pakhat min ni em tu hi ka han share vele lok te ang cheu fiam tu ti tak dewa ilar chhauta sia sponsor tu te po inei to no lang chumo ti a zo na kan zo chu ani chuan min ron bia chu anom ve a ma se zai practice ka du wangin min lo she thiam ri turin ka tia ati hi ani heta chang jingot po hian he competition alak serious ziale hemi atana ain pumpek ziate a che vela boilawa ama ain thunun thei ziata chu kan she thei ome ni soito angkhan infiam mi ania zai mi ani boka chuwang chuan ama a in thunun theina anei tlatani kumsang ni le som paruk khan bok tanga changa nai te kilometer rukvel le kahla north vanlai phaya youth icon masaber zoram chani khan icon trophy alo hon to ani kha kumin sang ni som ni palia hian an khu chen ompa Lalsangliana hian icon trophy hi a hon ve angem ti chu bok tang li a che vela mi te baka ama chantu ten be seina sang taknen kan lo thlir chuap mai ani ole Milarte news lo subscribe vela Milarte Chanchin ngaihnawm tak nen kanin mule photo nia